non malom Karbiang Long Autonomous Council kilik nang tebok ong rada tum ihindunrup apora hut pinile thota Mahamaya constituency arlo EM mate BJP candidate Lunsing Teron pen vote kereka mai ki pado dama hut bang pharo isira bang krepho Congress pen EPHLC asong atum BJP long chingbedun rinti Piniania lo porphai crazy malom pen Karbiang Long Autonomous Council EM mate Mahamaya constituency BJP candidate teke rong pia rong amithang aboha long ke padopon Bangso kaching bedun amai long VDC chairman Rajesh Teron Orson Rongpi David Ingti Joy Singh Kropen danglok BJP songjapi atum mai long chetong dun Bangso kaching bedun amai long All Party Hills Leaders Conference mati thi hekpen APHLC lapen Congress asong along ki claim ke dam bom bang pharo isira bang krepho ara atum amithang asong aphan ninga che theka vedet penajok BJP asong along ching bedun renti BJP asong along kaching bedun do an atumaphan Karbiang Long Autonomous Council EM mate Mahamaya BJP candidate Lunsing Teron hintensi deng ponlo non gewang jiani BJP asong aphan ke ongdong avot pen ke pahai ponji aphan ning isivet pen claim ponlo nang lapen Mahamaya arlo kaching thur ponlo nang posi Lunsing Teron pen ning che pon News report Karbiang Long Live